และในวันแรกนี้เราจะพูดกันถึงลักษณะเฉพาะของพุทธศาสนาเพราะว่าท่านทั้งหลายมานี่ก็เพื่อจะศึกษาพุทธศาสนาทั้งในแง่ของทฤษฎีและแง่ของการปฏิบัติดังนั้นเราควรจะรู้จักในลักษณะเฉพาะของพุทธศาสนาหรือ Buddhism นี่โดยเฉพาะกันเป็นข้อแรก In today's talk, we will speak about the particular characteristics of Buddhism. This is because you've come here in order to learn about Buddhism, both in theory and in practice. And so for this reason, we will begin by talking about the special characteristics of Buddhism. เรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องรู้ความเป็นมาของคำที่ใช้เรียกชื่อพุทธศาสนากันมาเป็นยุคเดี๋ยวนี้เรามีคำว่า religion ซึ่งที่แท้ก็ไม่ใช่ของพุทธศาสนามาเรียกพุทธศาสนาท่านก็คงจะลำบากในการที่จะทำความรู้จักกับพุทธศาสนาถ้ารู้จักในนามของ religion ก็ต้องมีกอดเดี๋ยวนี้ท่านก็คิดว่าพุทธศาสนาไม่มีกอดแล้วก็ยังจะต้องพูดกันถึงว่ามีกอดอย่างไรพุทธศาสนาไม่เคยถูกเรียกว่า religion มาแต่แรกเริ่มเดิมทีเพิ่งจะมาเรียกกันบัดนี้ตามภาษาที่บัญญัติขึ้นในสมัยนี้ถ้าไปศึกษาในลักษณะ religion จะต้องทำความเข้าใจให้ดีเพราะมันไม่เป็น religion อย่างที่มันเป็นกันอยู่ในศาสนาทั่วไปที่จะต้องศึกษาพุทธศาสนาให้ถูกกับลักษณะเฉพาะที่ว่ามันเป็นอะไร We ought to take a look at the origins of this thing we call Buddhism, or what in Thai is known as Buddha Sasana, the Buddhist religion, or the religion of Buddha, or teaching, Sasana teaching of Buddha. Where does this word come from? This is a good place to begin because for many of you it may seem strange to look at Buddhism as a religion. Many people consider that a religion must be built around faith in a creator God of some sort, and it is well known that in Buddhism there is no such belief. And so many people doubt that Buddhism is in fact a religion. Originally, Buddhism wasn't really even called a sasana or a religion. This is a term that has been applied to Buddhism in modern times, especially as Western scholars have done their work on Buddhism. And so we will look at the word religion, and see how it applies to Buddhism so that we can clear up this possible confusion. ถ้าเรายังอยากจะใช้คำว่า religion เราก็ต้องตีความกันให้เข้ารูปกับพุทธศาสนาคือ religion ให้หมายความแต่เพียงว่าการปฏิบัติ observation
ที่ทำให้เกิดความผูกพัน relationship ระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุด supreme being ซึ่งถ้าใช้กับพุทธศาสนาก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกอดเพราะเราไม่มีกอดแต่ supreme being มีด้วยกันทุกลัทธิทุกศาสนามันก็เราหมายถึงไอ้ความดับทุกข์ไม่มีเหลือนั่นน่ะเป็น supreme being การปฏิบัติใดๆที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์กันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดนั่นคือ religion ถ้าเอาความหมายอย่างนี้แล้วเอามาใช้กับพุทธศาสนาได้ในฐานะเป็น religion ได้ So we have to begin by finding a definition of religion which will fit with Buddhism. And one such definition is very handy. This meaning of religion is that religion is a system of observation, of observance and practice which develops or builds a relationship between humanity and the supreme thing. In many religions, this supreme thing is known as God, but in Buddhism, of course, the supreme thing is not called God, and there is no belief in a God. But however, Buddhism does have a supreme thing. And this supreme thing is the complete extinction of all suffering, of all mental pain, anguish, and dissatisfaction. When all this suffering is completely eradicated such that there is no remainder, this is the supreme thing of Buddhism. And so the meaning of religion, that religion is a system of observance which creates a relationship between humanity and the supreme thing. This applies equally well for Buddhism. ที่จะเป็นการปลอดภัยหรือง่ายมากถ้าท่านจะมองพุทธศาสนา ในฐานะเป็น way of life วิถีแห่งชีวิตนี่จะตรงกับความหมายดั้งเดิมของครั้งพุทธกาลไอ้สิ่งที่เรียกกันว่า religion เดี๋ยวนี้ครั้งพุทธกาลเรียกว่าธรรมะเฉยๆมีความหมายว่าหน้าที่ที่จะทำให้เกิดความรอดแก่สิ่งที่มีชีวิตนั่นหน้าที่หรือธรรมะมันก็คือ way of life นั่นเองถ้าท่านจะลืมคำว่า religion เสียไม่เอาแต่คำว่า way of life ก็จะคล้ายกับตัวจริงหรือความจริงที่เคยมีมาแต่ก่อนซึ่งเรียกศาสนานี่ว่าธรรมะคือหน้าที่ที่ดับทุกข์ได้ขอให้ทำในใจเสียถูกต้องว่าเราจะมีพุทธศาสนาหรือศาสนาใดๆก็ตามกันในลักษณะที่เป็น way of life หรือหน้าที่ที่ทำความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง If you'd like, you can also see Buddhism as a way of life. If you'd prefer not to consider Buddhism as a religion, then we can drop that word and just use the words a way of life. In fact, this is much closer to what Buddhism was known as originally. This word religion or sasana has been applied much more recently. But back in the Buddha's time, it was simply known as Dhamma. It was simply known as the Dhamma. And the Dhamma meant one's duty for survival and salvation. Dhamma meant the duty of survival and emancipation, which means basically way of life. And so if we
we like, we can just consider Buddhism to be a way of life, and this word religion isn't so important. สิ่งที่ควรจะสังเกตให้รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น way of life นี่มันก็เป็นการปลอดภัยคือเป็นอิสระไม่ถูกจับขังคุกใดๆถ้าเป็น religion ในลักษณะที่มีความหมายเป็นพระเจ้าอย่างบุคคลมันมีลักษณะเหมือนกับถูกจับขังคุกเปรียบเทียบกับคำสองคำว่า heresy กับ dogma heresy ก็โง่ไม่รู้อะไรเชื่องมงายมันก็อยู่ในคุกของความเชื่องมงายแต่ถ้าเป็นด็อกมามันมาอยู่ในคุกที่เขาจัดตั้งขึ้นไว้ให้ต้องทำอย่างนี้ให้เชื่อต้องเชื่ออย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้มันก็เป็นคุกมันก็เปลี่ยนคุกนั้นในพุทธศาสนาไม่มีสิ่งที่เรียกว่าด็อกมาซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับคุกเราพูดโดยภาษาไทยฟังง่ายว่าไอ้นอกรีดไม่มีอะไรกันเลยมันก็ไม่ดับทุกข์ไอ้ในรีดที่ถูกกักขังไว้เลยรีดจารีดอย่างนี้อย่างตายตัวอย่างนี้มันก็เป็นคุกมันก็ไม่ดับทุกข์จะเป็นนอกรีดหรือในรีดมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดับทุกข์เราไม่มีคุกเราไม่มีเฮเรซีเราไม่มีด็อกมาเราก็เลยหลุดพ้นออกไปจากความทุกข์ที่เรียกว่าผลของหน้าที่ผลของ way of life ทำให้รอดชีวิตอยู่อย่างที่ไม่มีความทุกข์เลย This way of life which we're talking about is a way of life that is safe and free. It's a way of living that is not at all dangerous. It's a way of life that is free. It's not caught up or trapped in any imprisonments or traps. This is very important to understand that the Buddhist way of life is one that is not caught in any traps or prisons or jails. In certain religions that are built around the concept of a creator or a personal God, in this you find terms such as heresy and dogma or orthodoxy and heterodoxy. In these religions, for those people who are very foolish and have no understanding of the very childish understanding of the teachings of that religion, they constantly fall into heresy. And this is one kind of trap or prison. But on the other hand, there is the trap of dogma, to believe, to blindly follow the orthodox dogmas of any religion is itself another kind of trap. So all that one can do is change traps to escape from the jail of heresy, to get caught in the prison of dogma. But in Buddhism, there's not this duality, these things called heresy and dogma. In Buddhism, there is no dogma, there is no trap that we have to get caught in. So the Buddhist way of life is completely free of any trap of having to conform to orthodox dogmatic views and opinions. Whenever there is dogma, whenever we are trapped in something, even in ideas, theories, and concepts, then that brings about mental pain and suffering. It brings about conflict
or what we call in Buddhism dukkha. Dukkha is this mental unease or mental dis-ease. And this comes about inevitably whenever the mind is trapped in something. So for this reason, Buddhism sees any dogma as just another trap, just another source of dukkha, of mental unease and pain. And so Buddhism is a way of life that is completely free from all these traps. And so Buddhism is a way of life that is completely free from dukkha, from mental dis-ease, disharmony, and conflict. เดี๋ยวนี้ เอาเป็นว่าท่านจะยังคงประกาศตัวเองจะดิแคลร์ตัวเองเป็นคริสเตียนเป็นมุสลิมเป็นยิวเป็นอะไรก็ได้คือนับถือศาสนาอะไรตามเดิมของท่านก็ได้จะถือลัทธิการเมืองลัทธิไหนก็ได้ไม่ต้องแตะต้องไม่ต้องเกี่ยวข้องนี่ท่านก็ปลีกตัวมานิดหน่อยว่ามาจะศึกษา way of life คือวิถีทางที่จะดับทุกข์ซึ่งขอยืนยันว่าถ้ามีความทุกข์แล้วไม่มีทางอื่นนอกจากทางนี้จะเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีต่อไปข้างหน้าก็ดี way of life จะดับทุกข์ได้ก็ต้องเป็นอย่างนี้หรือแม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้หรือจะไปอยู่ในโลกสวรรค์เป็นเทวดาเป็นอะไรก็ตามถ้ามันมีความทุกข์แล้วมันจะต้องดับทุกข์โดยวิธีนี้ถ้าสมมติว่าในโลกพระอังคารมีมนุษย์หรือโลกอินเทอร์เน็ตอันไหนมันมีมนุษย์มันก็มีความทุกข์แล้วมันจะต้องมีความทุกข์อย่างนี้แล้วก็ต้องดับทุกข์อย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้ จริงไม่แต่ต้องกับว่าท่านจะเป็นคริสเตียนหรือเป็นมุสลิมหรือเป็นอะไรไม่เกี่ยวข้องเขาจะให้ศึกษาเรื่องความทุกข์โดยแท้จริงของธรรมชาติในตัวของท่านเองแล้วตั้งใจที่จะดับทุกข์แล้วก็ปฏิบัติชีวิตในระเบียบเวอย่างนี้นี่คือจะพบกับไอ้สิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาตัวจริงตัวแท้จริง Now if you consider yourself to be a member of a certain religion, if you call yourself a Christian or a Muslim or a Jew or a Taoist or a Hindu or whatever, there's no conflict or problem with that. Go on, continue being whatever that religion is that you uphold or adhere to. Or some of you may not follow a religion but follow a certain political philosophy. You may be a communist or a fascist or a socialist or a libertarian or a something. What we're talking about really doesn't have anything to do with that. So you can go on being whatever ism or ist that suits you. But in addition to that, we're inviting you to take a look at and try out the Buddhist way of life. Not the Buddhist religion or philosophy, but the Buddhist way of life. Because this is the only way there is to eliminate suffering, to eliminate mental disease, dukkha. Whether 10,000 years ago, or now, or whatever time in the future, there is only this one way. There's only this way for humanity, for people, for men and women, to free themselves from pain, from dukkha. There's just this way. So there's no problem with being a Christian, or a Muslim, or a Hindu, or whatever, or a communist, or a capitalist. The thing is to take some interest in this way of freeing life from traps, burdens, and suffering.
ที่นี่ดูต่อไป ให้เห็นว่าไอ้ way of life มันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของมนุษย์เมื่อมนุษย์อยู่ในยุคที่มีสติปัญญาน้อยมันก็เห็นความทุกข์หรือเห็นปัญหาน้อยหรืออย่างหนึ่งมันก็มี way of life ของเขาอีกแบบหนึ่งถ้ามนุษย์มีสติปัญญามากขึ้นก็เปลี่ยนไปกระทั่งมีสติปัญญาสูงสุดมันก็มองเห็นสิ่งต่างๆลึกกว่าเห็นปัญหาลึกกว่าเห็นความทุกข์ลึกกว่าไอ้ way of life มันก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อมองกันอย่างนี้แล้วมันก็จะมองเห็นว่าพุทธศาสนานี่อยู่ในอันดับสุดท้ายเลยเมื่อมนุษย์ได้มองเห็นในความทุกข์และปัญหาของชีวิตนี้ในชั้นละเอียดชั้นสูงสุดแล้วมันก็มาอยู่ในระดับสูงสุดนั่นเราจึงต้องใช้สติปัญญาในระดับสูงสุดขอให้แยกออกเห็นเป็นส่วนโดยที่ไม่ต้องปะปนกันอย่างน้อยเราก็ควรจะมองดูทีเดียวตลอดทุกระดับกันเสียสักทีหนึ่งทุกระดับกันเสียสักทีหนึ่งแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าไอ้ระดับสุดท้ายนี่มันจะต้องเป็นอย่างไรขอให้ตั้งใจกำหนดกันอย่างนี้ The way of life of human beings in any time or era is dependent on the awareness and wisdom of the people living at that time. In Buddhism we use the words sati, panya. Very often sati means mindfulness and panya means wisdom. So sati panya is mindfulness, wisdom. It's awareness and understanding, awareness of life and an understanding of that life. Depending on the level of mindfulness, wisdom at any time, the way of life will be on a certain level. At certain periods in human history, the level of sati panya is low, and so the way of life adhered to in that time is also on a rather low or coarse level. The understanding, the awareness of suffering, of dukkha, and the understanding of this mental disease at certain times is quite low. It's not very deep or profound, and so the way of life then is correspondingly not highly developed. But then at other times things change, as they always must, and the awareness of dukkha, the understanding of mental disease, develops. And in this time there is much more highly developed mindfulness wisdom. And then the way of life correspondingly changes to suit the much more profound and refined level of understanding of people in this later or this other time. And so we could view all periods of human history and see different levels of mindfulness and wisdom leading to different ways of life, some of them quite crude and others very highly refined and very profound. Buddhism is of the later category. It's a very refined and highly developed awareness and understanding of the problem of human suffering, of mental illness, mental disease, mental unease. It's in fact the pinnacle of this understanding. And so in order to understand this highest form of development in mindfulness wisdom, we would like to look at different levels of understanding that have taken place within human history in order to better understand the highest level, the most profound way of life that is able to completely eliminate
this thing we call suffering. ในพระคัมภีร์ก็มีการกล่าวตรงกันหรือทางประวัติศาสตร์อย่างนักศึกษาก็พอจะเห็นได้ว่ามันตรงกันซึ่งกล่าวไว้เป็นหลักว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนาสิ่งที่ขจัดความทุกข์ของมนุษย์เนี่ยแบ่งออกเป็น3ชั้นหรือ3ยุค3รูปแบบก็ได้ในรูปแบบที่แรกเมื่อมนุษย์ยังมีความเป็นอยู่อย่างคล้ายๆกับไม่ใช่มนุษย์หรือเป็นมนุษย์แต่เพียงเล็กน้อยนะยังไม่มีสติปัญญานะเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเขาหาเลี้ยงชีวิตด้วยสิ่งที่เกิดอยู่เองในป่าตามธรรมชาติมากินแล้วก็ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นอยู่ระเบียบการเป็นอยู่การอะไรที่มันมากมายเหมือนเดี๋ยวนี้เมื่อเขาก็ไม่มีสติปัญญาเขาก็จะต้องเชื่อไปตามอย่างที่ไม่มีสติปัญญาเพราะฉะนั้นเขาจึงมีความเชื่อที่จะแก้ไขความกลัวสิ่งที่เข้าใจไม่ได้กลัวสิ่งที่เขาดูแล้วมันน่าอันตรายมันคุกคามนี่ก็เลยเป็น way of life ของเขาระดับหนึ่งระดับต่ำสุดของมนุษย์สมัยที่เป็นครึ่งป่าครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์นี่ก็เรียกว่าเป็นระบบความเชื่อนี่ระบบหนึ่ง In the scriptures there is mention of different levels of religious understanding, and this directly corresponds also with things that have been written about in modern scholarship, in modern comparative religion, which has studied all sorts of different religious manifestations within the world. And this corresponds directly with some things written in the scriptures. We can see that there have at different times been different levels of understanding, of wisdom, and different types of ways of life. And so we'd like to look at 3 levels or 3 different forms, 3 different periods of spiritual understanding. The first level, the lowest, corresponds to when people were living in a very undeveloped state. People then were either not quite yet human or barely human. Their way of living, their civilization was quite low and undeveloped. These people had a very low level of satipanya. They weren't highly aware. They didn't have a highly developed sense of understanding of the way the world worked and their place within it. Because of this, there was a lot of fear. They were living very dependent on what they could find, what they could gather and scrounge within the forest or the jungle. They didn't have the knowledge to cultivate things, and so they would just wander around hunting and gathering what they could. And in the forest, with this dependence, there were many frightening things, many natural events taking place which these people could not at all understand. They didn't have the wisdom to understand these things. And so there are many things to be afraid of. And what they did was they developed certain beliefs. They developed a belief system which would allow them to lessen their fears, to get over the fears they had of a lot of natural things that they couldn't explain. And so in this way, because of their fear and then their beliefs,
with which they reacted to those fears, they developed one level of religion or one level of understanding, which led to a way of life at that particular time. This is the lowest level of spiritual awareness and understanding. ยุคแรกอาศัยความเชื่อเป็นหลักดำเนินชีวิตสรุปความว่ายุคนี้ไม่รู้เรื่องภายในคือจิตใจเรื่องจิตใจในภายในไม่รู้แต่เรื่องภายนอกสิ่งน่ากลัวเป็นธรรมชาติที่น่ากลัวกระทั่งว่าในธรรมชาติที่น่ากลัวมีสปิริตมีผีมีเทวดามีอะไรก็ล้วนแต่เป็นเรื่องภายนอกยุคความเชื่ออย่างนี้มันจะมีเกิดกี่พันปีกี่หมื่นปีหรือแสนปีก็สุดแท้ก็เรียกว่าเป็นยุคหนึ่งเชื่อเหตุปัจจัยภายนอกทีนี้ต่อมายุคต่อมามันเปลี่ยนมันจะเรียกว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทีเดียวเป็นขึ้นยุคใหม่ก็ว่ามันเริ่มรู้จักภายในคือมันมองเข้ามาในภายในคนรุ่นนี้ยุคนี้ก็เห็นว่าเหตุของความทุกข์อยู่ในภายในความทุกข์อยู่ในภายในจึงมองไปภายในก็พบเรื่องของจิตใจว่าโอ้มันอยู่ที่จิตใจจะรู้สึกอย่างไรเราทำให้จิตใจรู้สึกไม่เป็นทุกข์ได้โดยวิธีต่างๆกันตามแบบที่เขาค้นพบมาตามลำดับแต่เป็นเรื่องจัดการกับจิตใจทั้งนั้น จึงเกิดมีความรู้เรื่องทางจิตใจเกิดครูบาอาจารย์รู้เรื่องทางจิตใจสอนให้ปฏิบัติเกี่ยวข้องกับจิตใจทำจิตใจอย่างนี้บังคับจิตใจอย่างนี้แล้วก็ไม่มีความทุกข์ก็มาถึงยุคที่เราบังคับจิตอย่าให้มีความทุกข์ที่สรุปได้ที่สุดสูงสุดปรากฏอยู่ในคัมภีร์ในตำนานก็เช่นเรื่องเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา4เรื่องนี้เขาพบกันมานานแล้วในประเทศอินเดียและถือเป็นเรื่องสูงสุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้อยู่ยุคหนึ่งทำเสร็จแล้วปฏิบัติเสร็จแล้วตายไปก็ไปอยู่พรหมโลกแล้วก็ถือว่าพรหมโลกน่ะสูงสุดเนี่ยยุคที่2มนุษย์เริ่มรู้เรื่องของจิตใจจัดการกับจิตใจปรับปรุงจิตใจเป็นเรื่องระวังจิตใจบังคับจิตใจควบคุมจิตใจdevelop จิตใจนี่เป็นยุคที่2เรียกว่า Way of Life มาอยู่ที่การบังคับจิตใจขอให้เข้าใจว่ามันเป็นอันดับที่2ซึ่งสูงขึ้นมาจนเป็นเรื่องภายในใจจากเรื่องภายนอกของธรรมชาติ Now in the first era of human spiritual development, people were basically aware of only external things. They were aware of the environment and natural, very material, physical things around them that made up their lives. But they still had no real sense of any internal life. They're still very much living in a physical way, and their understanding was a physical phenomena. And so they were not very highly developed in the way of awareness and wisdom. And so all they could rely on was a bunch of beliefs, or we might say superstitions. But in the second period of development, the second level, humanity began to become aware of an internal aspect to life, began to not only be aware of the external, but began to look inside and begin to take a look at what was happening in the mind and in the heart, and to understand these things. When this period began to take place, when it started to evolve, humanity started to look within
and realized that suffering, that pain, wasn't so much an external phenomena, but it was internal within the mind. That pain and suffering were not externally caused, but they arise internally. And so with this development in awareness and wisdom, people started to look for ways to control the mind so that the mind would not suffer. And in this way, there are a number of mental experiments, or we could say psychological experiments, were performed as people discovered various techniques and systems and practices for controlling the mind, to master the mind in a way that it would not give rise to mental uneasiness or mental disease, mental pain. This is the second era of human development. ยุคบังคับจิตให้ไม่มีความทุกข์นี่มันจะเป็นมาสักกี่พันปีกี่หมื่นปีก็สุดแท้ ในที่สุดมันก็ยังดับทุกข์สิ้นเชิงไม่ได้ มันจึงเกิดยุคที่สามนี่คือยุคของการใช้สติปัญญารู้จักสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงรู้ว่าเหตุให้เกิดทุกข์แท้จริงนั่นคืออะไรเกี่ยวกับจิตเป็นอย่างไรความคิดเป็นอย่างไรนี่เป็นยุคที่สามเปรียบเทียบกันดูให้ดีๆว่ายุคที่หนึ่งมันเป็นเรื่องของความเชื่อแก้ปัญหาด้วยความเชื่อยุคที่สองแก้ปัญหาด้วยการบังคับจิตว่าอย่างนี้บังคับจิตว่าอย่างนี้พอมาถึงยุคที่สามที่ว่าชั้นยอดสุดนี่ไม่แต่ว่ามีสติปัญญาศึกษาค้นคว้ารู้จักความจริงอันสูงสุดultimate truth ของธรรมชาติจนรู้ว่าจิตเป็นอย่างไรความคิดเป็นอย่างไรความคิดปรุงแต่งอย่างไรจึงจะเกิดเป็นความทุกข์นี่เป็นยุคของปัญญามนุษย์ยุคนั้นก็พยายามใช้ปัญญาเป็นเครื่องแก้ปัญหาแต่โดยเหตุที่มันมีมากด้วยกันเพราะมันจึงเป็นอย่างเดียวไม่ได้มันจึงมีหลายอย่างหลายลัทธิหลายคณะหลายอาจารย์เมื่อจะแก้ปัญหาความทุกข์ด้วยสติปัญญากันทั้งนั้นแม้ในยุคพระพุทธเจ้าก็มีถึง6คณะใหญ่ๆซึ่งเป็นคู่แข่งขันกันโดยทางสติปัญญาแต่เราจะเรียกรวมๆกันว่าเป็นยุคที่มุ่งจะแก้ไขปัญหาของชีวิตด้วยสติปัญญาพุทธศาสนาก็เกิดขึ้นในยุคนี้ซึ่งจะใช้สติปัญญาเป็นเครื่องแก้ปัญหาเราจงเข้าใจพุทธศาสนาไว้ในลักษณะอย่างนี้ที่เรากำลังจะใช้เพื่อแก้ปัญหาของเราไอ้ way of life มันจะเปลี่ยนจากไอ้สองชนิดแรกมาเป็นอันยุคอย่างที่สามอันยุคสุดท้ายที่เรียกว่าสติปัญญาเราจะต้องรู้อะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไรแล้วเราก็ทำอย่างนั้นเพื่อจะให้ได้ผลตามที่เราต้องการนั้นเรามาศึกษาโดยฝ่ายทฤษฎีหลักวิชาอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ปฏิบัติสมาธิวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามหลักอันนั้นมีได้ทั้งสองอย่างคือทั้งโดยวิชาและโดยการกระทำแล้วมันก็ดับทุกข์ได้เดี๋ยวนี้พวกเราทุกคนกำลังอยู่ในลักษณะนี้คือจะศึกษารู้จักหลักวิชาโดยเฉพาะของพุทธศาสนาแล้วก็จะปฏิบัติจิตใจให้ถูกตรงตามนั้นที่เรียกว่าวิปัสสนาขอให้สนใจศึกษาให้เข้าใจถูกต้องให้ดีที่สุดทั้งส่วนทฤษฎี
และส่วนปฏิบัติซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไปนี่ขอให้เข้าใจว่ามันมี3ยุคหรือ3ระดับเดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่ในยุคสุดท้ายหรือสูงสุดคือระดับของสติปัญญาอันจะได้ศึกษากันให้ละเอียดIn this second period of spiritual evolution, which concentrated on controlling the mind, or we could say on willpower, what was considered to be the highest level of development of this level of understanding is what are known as the divine abodes. In India, these are called the Proma or Brahma Vihara, the abodes, the dwellings of Brahma. Brahma is the highest level of God, of gods. And so these are the highest, the divine, the most exalted dwelling places. These 4 abodes or dwellings are metta, friendliness, karuna, compassion, mudita, sympathetic joy, and ubekkha, equanimity. In controlling the mind, the highest level of development was to control the mind to dwell in these 4 divine abodes, for the mind to dwell in friendliness rather than anger and hatred, in compassion, into a feeling of wanting to help other creatures, other beings, in sympathetic joy, the dwelling of being happy, to being joyful over the good fortune of others, and ubekkha, the balanced, equanimous mind that isn't jumping to conclusions following its prejudices and opinions. These were the 4 Brahma Vihara or divine abodes which were considered to be the highest development of that period. And the belief was that the mind that dwelled in these abodes after death would be reborn in the Brahma world, the realm of the Brahma gods, which was the highest of the various Hindu heavens or realms. And so by dwelling in these divine abodes, according to the thought at that time, one would be, after death, reborn in the highest possible level of existence. This was the highest development of the second period of the development of human wisdom. That first period lasted, we don't know how many tens of thousands or even hundreds of thousands of years. And then there is this second period which lasted for more thousands of years, and history on these things is very sketchy, so we can't say for sure. But eventually, certain people began to understand that even this second development of willpower, of mental control, was not capable of eradicating all mental unease, of all internal sorrow, pain, and so forth. And so it became necessary for further development, and this we know as the third period of spiritual evolution. In this period, sati panya, mindfulness, wisdom, was even more refined. It had become refined and subtle enough to note that even very powerful forms of mind restraint, of mastering one's own mind, that even these could not eliminate suffering. Deep levels of concentration and trances and things like this could not eradicate all suffering. Understanding had developed to this level. And so in the third period of development, people started to look
to use wisdom to look at this problem. The first era was based in faith, in beliefs. The second era in willpower, in mental control. The third era or period was based in wisdom. Instead of just trying to get rid of the problem of suffering, in the third era, people began to face this mental unease, began to look at it and examine it and study it, to find out what it really was, to really understand dukkha, and then to see the cause of dukkha, the cause of pain. Where does mental unease, pain, suffering really come from? And to look at the end. What does it mean? What is the state that is completely free of all suffering? And what is the path, the way of life that leads to that state of being completely free of all internal pain? This was the method of the third period of development, the era of wisdom. There are the three periods. The first one based in faith, in belief, in beliefs that could not be verified because people did not have the understanding with which to verify, and so they just believed in things which would lessen their fears. The second period was to learn how to control the mind so as to not to try and prevent the arising of suffering. This was more successful, but not completely so. And thus there came about the third era, where reasoning, intelligence, a very refined level of awareness and study of life gave rise to very highly developed wisdom. This is the era in which Buddhism developed. Buddhism arose in the world in this third period of spiritual evolution. But we're not saying that Buddhism was the only form of wisdom, of these approaches based in wisdom. In the scriptures there is mention of 6 major sects or schools that were examining the problem of dukkha, of suffering, and looking for a way out of it. Buddhism was one of these 6 competing schools that arose in the era of wisdom. So this is the spiritual evolution that has taken place, in which eventually gave rise to a climate, a spiritual intellectual climate in which Buddhism could arise. ในที่สุด เราจะต้องมามองความจริงข้อหนึ่งว่าในโลกนี้ไม่อาจจะมีเพียงระบบเดียวหรือศาสนาเดียวหรือลัทธิเดียวเพราะว่าในโลกนี้มันก็ยังมีคนที่ไม่มีปัญญาอ่อนใช่ไหมโดยเฉพาะลูกเด็กๆซึ่งยังไม่ทันจะมีปัญญาเขาก็ต้องการระบบ way of life หรือศาสนาอีกแบบหนึ่งทีนี้คนที่ไม่มีปัญญามากมายไปกว่าที่จะบังคับจิตด้วยสมาธิก็มีอยู่มากคนพวกนี้ก็อาศัยบังคับจิตด้วยแรงของสมาธิปรับปรุงขึ้นให้เหมาะสมตามแบบของความมีสมาธิทีนี้พวกที่3รู้สึกว่าเพียงเท่านี้ดับทุกข์ไม่ได้นั่นก็เลยดำเนินสูงขึ้นไปจนใช้ปัญญาแก้ไขปัญหากำจัดอวิชชาความโง่ที่ทำให้รู้ผิดดับทุกข์ไม่ได้นั่นออกไปเสียให้มีปัญญารู้ถูกต้องจนดับทุกข์ได้เดี๋ยวนี้เราก็เลยมี3ระบบในโลก
แต่ละระบบก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีที่สุดระบบความเชื่อก็แก้ไขปรับปรุงให้ดีที่สุดจนมีกิจกรรมชนิดที่เป็นหลักฐานมั่นคงเป็นศาสนาประเภทหนึ่งนี่ประเภทที่สองที่ว่าสามารถจะบังคับจิตได้ก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแล้วแต่ใครจะชอบอะไรระบบโยคะทั้งหลายไปสูงสุดอยู่ที่การบังคับจิตให้ได้นี่ระบบที่สามคือระบบปัญญาเหมาะสมสำหรับยุควิทยาศาสตร์เราก็ต้องมีระบบปัญญาท่านทั้งหลายต้องยอมรับว่ามันต้องมีครบทั้งสามระบบซึ่งล้วนแต่ปรับปรุงให้ดีที่สุดเท่าที่จะสนองความต้องการได้แต่แล้วก็เลือกเอาเองว่าพอหรือไม่พอดับทุกข์ได้หรือไม่ถ้ามันดับทุกข์ไม่ได้ก็เลื่อนขึ้นไปจนกว่าจะพบระบบสูงสุดที่ดับทุกข์ได้เดี๋ยวนี้เรากำลังมาสนใจกันระบบสุดท้ายคือระบบสติปัญญาหรือที่เรียกว่าพุทธศาสนาท่านจงรู้จักตัวท่านเองว่ามาที่นี่เพื่อศึกษาวิชาความรู้ระบบที่สามมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญามีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาธรรมชีวีมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญาจงเตรียมตัวสำหรับศึกษาและฝึกฝนระบบนี้ในวันนี้พูดแต่เรื่องว่าลักษณะเฉพาะของพุทธศาสนาก็คือระบบที่สามแต่แล้วก็ควรเข้าใจทุกระบบเพื่อเข้าใจครบถ้วนถูกต้องไม่ปะปนกันให้ยุ่งเหยิงก็จะเป็นการง่ายที่จะศึกษาพุทธศาสนาศึกษาดูทั้งสามระบบแล้วท่านก็จะพบลักษณะเฉพาะของพระพุทธศาสนาการบรรยายในวันนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ In the third era, the third period, which was based in wisdom, the goal was to discover ultimate truth, and through an understanding of the ultimate truth, use this wisdom or knowledge to destroy all suffering. At this period of development, people were understanding that suffering, that all internal pain, all uneasiness, conflict, imbalance, and so forth within the mind arose out of ignorance, a lack of understanding about life. And so the approach in this period was to study nature, study the law of nature and the duty according to the law of nature, to study these until an understanding of nature arose. And through examining these, when wisdom concerning the ultimate truth arose powerfully enough, then it would be able to destroy all suffering within the mind, eliminate all causes of suffering and pain within the mind. This was the third period of development, the period to which Buddhism belongs. Now, you have all come here to Suan Mok in order to study Buddhism, not the other forms of spiritual endeavor. You've come here both to study the theoretical aspects of Buddhism as well as to begin practicing it. You can't have one without the other. Some people want just the theory without the practice, or the practice without the theory, but that's to get actually nothing. First, one must have a proper understanding of what this is all about what Buddhism is, why one would practice it, what the goal is, and how to achieve that goal. This is absolutely necessary. And so we are trying to provide you with information in which you can begin to develop the theoretical understanding. As this knowledge grows,
then you will be able to apply it as practice. Just having knowledge isn't sufficient. One must be able to use that knowledge as a way of life. One must be able to actually live it. And so there are these two aspects to studying Buddhism. Studying the theoretical side, which is what we do in these talks, and then beginning to apply this, which is what the business of meditation is. Buddhism has some very exquisite explanations about how things are, and these can be very powerful ways of getting us on the right path, and in ways of helping us to save time and actually practice in a way that eliminates all suffering. And then there are some very powerful ways to apply this theoretical understanding. And the most powerful of these is called Vipassana. Vipassana means insight. And it can mean both insight meditation, the meditation that leads to insight, and Vipassana also means the direct personal experience of insight. Through Vipassana practice, the mind is developed in such a way that it becomes possible for a deep insight into reality to occur. And this is the way of wisdom, the path of wisdom. This is the only type of path that can completely eliminate dukkha, suffering, because it takes a deep understanding of truth, of reality, to eliminate the ignorance, which is the ultimate cause of all uneasiness, of all conflict within the mind. So this is what Buddhism is about. Now we've mentioned these three levels of development to show how they are quite distinct. There are three definite emphases. One is on faith, one is on mind control, and the third is on wisdom. And Buddhism falls into the third period or level of spiritual development. But at the same time, we must realize, and we should accept with no reservations, that all three levels are absolutely necessary, even in the so-called modern world. The state of human beings at this time requires that we have all three levels of spiritual development. There are many people in the world who do not have very highly developed levels of mindfulness and wisdom. Many people are living in a very unaware, very foolish way. We can begin with children. Children have not had much time to develop the ability to be aware of what's happening and to understand it. And so at least for children, it's necessary to have the level of religious experience based in faith. Then there are another group of people who see the limitations in the first level of understanding and have begun to develop the ability to control the mind. And through developing the mind, training the mind, and restraining the mind in different ways, they have used these techniques in order to free the mind of suffering. But then there are some who realize, well, that itself isn't enough also, that merely controlling the mind, merely willpower, isn't enough to free the mind from all pain, from all suffering. And so therefore it is necessary to develop wisdom, a deep penetrating understanding of nature and the law of nature. So we have to accept that all three levels are natural, that there are just many people in the world who are only able to use the first level of sati panya,
that of faith. There are others who are able to practice and live the second level of sati paññā, and there are some who are able to move on to the third level. So the question is not which one of these is best, but just which one is appropriate for each of us. We can practice the level of faith and see how successful that is for us. If we find that faith alone cannot solve all suffering, then we begin to apply the techniques of mind control, of which yoga is the most developed form. This is as high as yoga can go, is in developing ways of controlling the mind so that dukkha won't be able to arise when these techniques are being applied. And we can experiment with these. But if we find that even this second level of sati paññā is insufficient, then we need to turn to the third level of sati paññā, of mindfulness wisdom, which is based in wisdom, in understanding, in getting to the bottom of things. Now you've come to Suan Mok, and here we're interested in the third level of sati paññā. If you're only interested in the other levels, you'll have to go somewhere else to get help with them. When you come to Suan Mok, you come to a place where we study and practice the third level of spiritual understanding, that is based in wisdom, in studying reality, in studying nature, especially the internal reality, and then using the knowledge that arises from that study to eliminate the cause of dukkha, of suffering. And so this is the business or the work that we do here at Suan Mok. It's up for you to find out which level of practice is appropriate to you. So today's talk, we set forth to talk about the particular characteristics of Buddhism. And we've mentioned these three levels of spiritual development and shown which one, the third one, is particularly the domain of Buddhism. And so now you have a clear idea and understanding of what Buddhism is essentially about and the basic means, the basic way it approaches the problem of suffering. And this is the path of wisdom. So we hope that this is a good beginning for your theoretical understanding of what Buddhism is about, that you will be more successful in applying and practicing the way of life that we are talking about here. And so we will end today's talk at this point.